Hello students, welcome back in economics class. Consumer equilibrium part 3. In the earlier video, we have explained the law of diminishing marginal utility, and in this video, we will discuss a relationship between total utility and marginal utility. जिन स्टूडेंट्स ने मेरे फर्स्ट 2 वीडियोस नहीं देखे, प्लीज पहले वो देखिए, उसके बाद आप रिलेशन बड़ा इजीली समझ जाएंगे. सो वी आर स्टार्टिंग द रिलेशनशिप. सो टू अंडरस्टैंड द रिलेशनशिप बिटवीन MU and TU, we must know about MU. So earlier I have explained that the marginal utility always falls. Marginal utility always decreases. So please see here, this is the table. These are the units of goods. 1, 2, 3, 4, 5. So from the first unit, if I am getting 30 marginal utility, this is the assumption. मैंने मान लिया कि फर्स्ट जो गुड है, फर्स्ट यूनिट है x की, तो उससे मुझे 30 यूटिलिटी मिली, दैट इज मार्जिनल यूटिलिटी मिली. सेकंड से बेटा मैंने बताया था कल कि यूटिलिटी कम मिलेगी क्योंकि सेकंड यूनिट हमें कम अच्छी लगे, तो दैट इज राइट डाउन 20, देन 10, देन अगर हम यहाँ सेटिस्फाई हो गए और फोर्थ यूनिट हमें उस चीज की बिल्कुल ही पसंद नहीं, तो डेफिनेटली उसकी यूटिलिटी हमारे लिए क्या हो जाएगी, 0. और फिफ्थ यूनिट अगर हम कंज्यूम कर लें, फुल तो हम 3 से ही हो चुके, फोर्थ हमें बिल्कुल लेनी ही नहीं, फिर भी अगर हम फोर्थ कंज्यूम कर लें तो उसका कोई फायदा नहीं. तो यूटिलिटी इज 0. And if we will consume fifth unit, then the utility will become negative, and that will be -10. ये बेटा ये यूनिट हमें नुकसान करेगी, प्रॉब्लम क्रिएट करेगी. So this is the marginal utility, and this is when marginal utility always falls. This is also known as law of diminishing marginal utility. Now, how we will find out total? In my first video, I have given a formula of TU, that is TU equals to sigma MU. Please see this formula. TU equals to sigma MU. Continuous total of MU. Continuous summation of MU. So please see here how we will find out TU. 30 plus this 20, 50 plus this 10, 60 plus 0, again 60, and 60 minus 10, it is 50. Please divide this table into 3 parts. When MU is falling but positive, then MU is 0, and then MU is negative. So here we have first relation, here we have second relation, and here we have third relation. Now what is the first relation? Table को देखिए बेटा. What is the first relation? When marginal utility falls but remains positive, fall तो है but remains positive, then what happens to the total utility? खुद देखिए बेटा, 30 फिर 50 फिर 60, बढ़ रही है या नहीं बढ़ रही? Then total utility increases. total utility क्या होगी बेटा? Increase. but increase की स्पीड देखनी है, increase होने की रेट देखनी है. total utility increases at 20 बढ़ी बेटा, फिर 10 बढ़ी. so total utility increases at diminishing rate. total utility बढ़ी but the rate will be decreasing. So the first relation is when MU diminishes, then total utility increases at
diminishing rate. Then please see the second relation. इस टेबल में देखिए बेटा टोटल यूटिलिटी 3 यूनिट्स खाने से कंज्यूम करने से कितनी थी 60 और 4 से भी कितनी है 60. इसका मतलब 60 से ज्यादा यूटिलिटी नहीं हो सकती. सो व्हेन mu is 0 tu is this is maximum. हमारे समझ में आ गया कि इससे ज्यादा यूटिलिटी हमें मिल ही नहीं सकती. So this is the second relation, that when mu is 0 then total utility is maximum. This is the relation, this see. Then the third relation, when mu becomes negative, जब ये नेगेटिव हो जाएगी 50 यूनिट से, then what happens to the tu? From 60 से बाद में क्या हो गया 50. It means when mu becomes negative then tu falls. Tu starts falling. Tu क्या हो जाएगी fall हो जाएगी. So these are the three relations that we can derive from this table. There is no need to learn these relations. Only learn that the marginal utility always falls. The fourth relation that we will create from the formula, that both can be calculated with the help of each other. जैसे tu अगर कैलकुलेट करना है that is formula is sigma mu, and अगर हमें mu कैलकुलेट करना है then the formula is tun minus 1. To get the point? So these are the basic or the main relationship between tu and mu. Thank you. Have a nice day. Stay safe. Stay home.